Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян федераци пухӑвӗ патне ҫырупа тухрӗ. Амӑш капиталне тепӗр икӗ ҫул тӑсма палӑртнине пӗлтерчӗ вӑл. Нӑрваш Шӑхаль хӗрне пӗрремӗш музыка инструментне амӑшӗ парнеленӗ. Унтанпа вӑл баяна авӑран яман. Светлана Фроловӑн пултарулӑх каҫӗ иртрӗ. Компьютерпа мӗнле пӗр чӗлхе тупмалла тата дизайнри хальхи йышши ҫӗнӗлӗхсене ӑҫта пӗлме пулать? Республикӑри ӗҫ профессисен чемпионачӗ малалла пырать. Амӑшӗн капиталне икӗ ҫуллӑха тӑсма йышӑннӑ. Кун пирки паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май каларӗ. Вӑл ҫӗршывӑн кӑҫалхи ҫитӗнӗвӗсемпе ҫитменлӗхӗсене палӑртрӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсене асӑнчӗ. Владимир Путинӑн 12-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Кремльти Георги залӗнче пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта правительство членӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество деятельсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Трансляцие телевизорпа тата радиопа ирттернӗ май ӑна пӗтӗм халӑх итлеме пултарчӗ. Владимир Путин пирӗн ҫӗршыв мӗнле аталаннипе паллаштарчӗ, ҫитес ҫулхи тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Паянхи лӑпкӑ мар вӑхӑтра терроризма хирӗҫ кӗрешесси тӗп тӗллев пулнине палӑртрӗ. Террористсене тӗп тӑвас тесен мӗнпур ҫӗршывӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле терӗ вӑл. Ҫав терроризма халь ҫӗнтереймесессӗн, кайран вӑл кая юлсассӑн, вӑл хакӗ те ун чухне пирӗн миллион-миллион ӑна ҫӗнтерессӗн кайран миллион-миллион пирӗн вилӗсем пулаҫҫӗ. Укҫа-тенкине шутласассӑн та ӑна шутсӑр вӑл укҫа питӗ нумай кайран пир ҫухататпӑр эпир. Вот тата может на маларах та тытӑнмаллаччӗ, но лучше халӗ. Кая юлман-ха, кайран кая юлма пултаратпӑр. Вӑл безопасность тетпӗр. Пирӗн государствӑн вӑл безопасность. Ҫитес ҫул халӑх Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӗ, ҫавӑнпа та суйлава тӗрӗс те уҫӑ ирттермелле. Хӑй ҫырӑвӗнче президент импорта хамӑр таварпа улӑштарасси пирки каларӗ. 2020-мӗш ҫул тӗлне ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне пӗтӗмпех хамӑрӑннипе усӑ курмалла терӗ вӑл. Юлашки ҫулсенче халӑх йышӗ ӳснӗ, пурнӑҫ тӑршшӗ 5 ҫул вӑрӑмланнӑ, 71 ҫулпа танлашать. Ҫуралакансенчен ҫурри ҫемьесенче иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш ача шутланать. Амӑш капиталне тата тепӗр икӗ ҫула тӑсма шутланине каларӗ президент. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫӗклӗҫ, шкулсем уҫӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма 50 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса, медицинӑна, агропромышленноҫа, машиностроение тата ытти тытӑма малашне те пӗрле аталантарассине каларӗ Владимир Путин. Кремльти ларӑва хутшӑнакансен хушшинче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн членӗ Вадим Николаев та пулчӗҫ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ 2016-мӗш тата малашне мӗнле пирӗн пӗтӗм тӗнче шайӗнче политика ирттересси пирки, Раҫҫей территорийӗнче мӗнле политика ирттересси пирки каласа пачӗ. Эпир кӗтнӗ пулӑмсене вӑл хыттӑн ҫирӗплетсе каларӗ. Мӗнле ӗҫсем паянхи куна пулса пыма пултараҫ 2016-мӗш малашнехи ҫулсенче. Вӑл паянхи куна экономикӑна аталантарасси, ял хуҫалӑхне аталантарасси, промышленность организацийӗсене малалла аталантарасси, ҫавӑн пекех вӗрентӳ, медицина ӗҫӗсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесси пирки каларӗ. Ҫавнашкалах чарӑнса тӑчӗ паянхи куна ҫынсен пурнӑҫӗ пирки, вӗсене тӗрӗс-тӗкел воспитать тӑвасси пирки тата пӗрне-пӗри килӗштерсе юратса пурӑнмалли пирки. Ҫавӑнпа та ку ӗҫсене эпир туса пынӑ. Ҫак послани тӑрӑхӑн эпир хамӑр патӑрта тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫсем туса пымашкӑн хутпа ҫирӗплететпӗр, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплететпӗр, муниципалитетсемпе пӗрле, пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе пӗрле кар тӑрса малалла ҫитӗнӳсене тума пуҫлатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн, ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ҫӗнӗлӗхсем ҫав простой чӗлхепе каланӑ япаласене пирӗн вӗсене ӑнланса пымалла. Пирӗн республикӑра пурӑнакансен те пурте ҫавне тӗплӗн шутласа илсе мӗн тумаллине малашла туса пымалла. Каланӑ тӑрӑх илсессӗн, вот шкулсем пирки, атьсене ӳстерес пирки, пирӗн ҫын йӑхӗ ӳссе пырасси пиркисене каланисене эпир пирӗн республикӑра пӗрсене тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн малалла ытларах вӑй хурса ҫак япаласене туса пымалла. Сывлӑх, ҫемье, ӗҫ тата тӑван ҫӗршыв. Ҫамрӑксем ҫак енсем чи хаклисем тесе палӑртнӑ. Тӑван ҫӗршыв ҫулталӑкра 11-мӗш вырӑнтан тӑваттӑмӗшне куҫнӑ. Кун пирки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен канашӗн координаторӗ Евгения Иртегова пӗлтерчӗ. Канашӑн виҫҫӗмӗш ларӑвӗ Шупашкарта иртрӗ. Унта шӑпах ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси пирки калаҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитни, тӗнчери паянхи лару-тӑру. Ҫакӑ йӑлтах ҫамрӑксен пурнӑҫри хаклавӗсене витӗм кӳрет. Шӑпах халӗ патриотизм туйӑмӗ чи пӗлтерӗшли. Михаил Бабич паян геополитика лару-тӑрӑвӗ ҫивӗчленнӗ май хамӑр ҫӗршывра ӗҫлесе пурӑнас текен ҫамрӑксем ытларах пулмаллине палӑртрӗ. Сирӗн пӗлӗвӗр, сирӗн ӑс-тӑнӑр Раҫҫее нихҫанхинчен те ытларах кирлӗ, терӗ Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ. Ҫамрӑксен канашне шӑпах вӗсен пуҫарӑвӗсене ҫул парас тӗллевпе йӗркеленӗ те. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионти ҫамрӑксен правительствисемпе парламенчӗсен ертӳҫисем, студентсемпе профсоюз организацийӗсен хастарӗсем, политика партийӗсен ҫумӗнчи ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен пуҫлӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Республикинче патриотизм туйӑмне ҫӗклес енӗпе мӗнле ӗҫсем тунине каласа пачӗ. Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем пӗр чарӑнми 47 ҫул иртеҫҫӗ. Республикӑра кадет юхӑмӗ аталаннӑ. Ҫитес вӑхӑтра кадет шкулӗ валли ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклесшӗн. Ятарлӑ акцисем те чылай. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче студентсем кашни шкултах мухтав урокӗсем ирттернӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ ҫапӑҫусем пирки каласа панӑ. Ҫамрӑксен канашӗ пленарлӑ лару умӗн хӗрсемпе каччӑсем секцисенче ӗҫлерӗҫ. Мероприятие Чӑваш Енри ҫамрӑксен парламенчӗсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Паян Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче Ҫамрӑксен палати ӗҫлет. Шупашкарти депутатсен пухӑвӗ ҫумӗнче Ҫамрӑксен парламенчӗ пур. Ҫакӑн йышши пӗрлешӳсем ытти муниципалитетра та йӗркеленнӗ. Нумаях пулмасть вара республикӑра Ҫамрӑксен правительстви ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра эпир 17-мӗш декабрьте пысӑк форум Чӑваш Енре хатӗрлесшӗн. Малтан ҫак форум вӑл пирӗн районсенче иртет. Каран пурте пухӑнаҫҫӗ хулара 17-мӗш декабрьте. Унта 11 площадка пулать. Кашни ҫамрӑк министр вӑл хӑйӗн площадкине курировать туса ирттерсе пырать. Унта эпир тӗрлӗ ыйтусем ҫӗклетпӗр. Ыйтуне ҫӗклесессӗн, тӗрлӗ ответсем тупсассӑн уже тӗрлӗ проектсем ун патнелле хатӗрлетпӗр. Ҫак проектсене грантсем ҫӗнсе илсе пурнӑҫа кӗртесшӗн. Тӗрлӗ регионтан килнӗ яшсемпе хӗрсем те хӑйсем патӗнче ӗҫлекен программӑсемпе паллаштарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Олег Якимов. Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх сыхлав организацийӗн кӑтартӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗр ҫинче пӗр миллиарда яхӑн сусӑр ҫын. Чӑваш Енре 86 000 ҫын сывлӑх енчен хавшак, 4 000 ытла ачасем. Паян тӗнчипех сусӑрсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейри ытти регионсенчи пекех Чӑваш Енре сусӑрсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлеҫҫӗ. 2011 ҫултанпа «Хӑтлӑ тавраш» проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑхпа общество учрежденийӗсенче, библиотекӑпа музей, лавккасене кӗнӗ ҫӗрте те, шалта та ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Куҫ курманнисем валли те хулари урамсенче, ҫул урлӑ каҫмалли тата чарӑну вырӑнӗсенче ятарлӑ плитасем сарнӑ. Ҫавӑн пекех куҫ курманнисем валлиех гаджетсем те кӑларма тытӑннӑ. Вӗсем ҫак хатӗрпе усӑ курса кӗнеке вулама кӑна мар, таврари пурнӑҫа туйса курма пултараҫҫӗ. Алла вылятса калаҫмалли чӗлхепе усӑ курасси те анлӑ сарӑлчӗ. Чӑваш наци телевиденийӗн передачисем титрсемпе тухаҫҫӗ. Сусӑрсене пулӑшу кӳрекен япаласене шутласа тухма ҫук пулин те, вӗсене телей кӳрекен чи кирлӗ япала вӑл – чуна уҫса калаҫни. Кирлӗ вӑхӑтра алӑ пани, пӗр тан шайри ҫын пек курни, юратни. Ҫакӑ хальхи вӑхӑтра аталансах пырать. 2012-мӗш ҫулта 12 сусӑр ачана усрава илнӗ. 2014-мӗш ҫулта вара вӗсем 33-ӗн пулнӑ. Ҫулсерен ку йӑла аталансах пырать. Кӑҫал Чӑваш Енре 35 тӑлӑх ача ҫемье ӑшшине туйма пуҫларӗ. Раҫҫейре паян 200 ҫын пуҫне пӗр юрист. Вӗсем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри право специалисчӗсене паян юстици министрӗ Надежда Прокопьева саламларӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв пухӑвне тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Чӑваш Республикинче ҫеҫ ҫак профессине алла илнӗ ҫынсен шучӗ 100 пинрен иртсе каять. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем. Пурте вӗсем пирӗн тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ хӑйсен Конституцире палӑртнӑ прависене пурнӑҫлама тата квалификациллӗ право пулӑшӑвне тӳлевсӗр майпа илме пултараҫҫӗ. Ӑна валли республика хыснинчен укҫа-тенкӗ пӑхса. Палӑртса хӑварнӑ. Кӑҫал право пулӑшӑвӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтерекен патшалӑхӑн шутне кӗмен виҫҫӗмӗш центр йӗркеленӗ. Унта ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракан ҫынсем право хутшӑнӑвӗн тӗрлӗ тытӑмӗнче консультаци илме пултараҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗҫ. Йӗркелӗх хуралӗнче ҫирӗп тӑракансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ҫамрӑксенчен нумайӑшӗ юрист профессине алла илесшӗн. Кашни ҫул Чӑваш Енре вун-вун ытла студент юрист дипломӗсемлӗ пулаҫҫӗ. Ҫак йыша курсан саккунлӑха упракан ҫынсен шучӗ ӳсни савӑнтарать терӗҫ Чӑваш Правительствин пайташӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ӗҫ профессийӗсен чемпионачӗ малалла пырать. Хальхинче компьютерпа пӗр чӗлхе тупма пултаракансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Электромеханика колледжӗпе Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗ икӗ кунлӑх ӑмӑрту лаптӑкӗ пулса тӑчӗ. Ҫамрӑксем теорире вӗреннӗ пӗлӗве ҫӗнӗ йышши оборудованипе тӗрӗслеҫҫӗ. Ку пысӑк пӗлтерӗшлӗ опыт. Сеть тата система администраторӗсем малтан компьютерсене хута янӑ. Халӗ вӗсене пӗр тытӑма сыпӑнтармалла. Ятарлӑ сеть компьютерӗ, коммутаторсем, кабельсем – пур кирлӗ хатӗр вырӑнтах. Никита Ильин диплом илнӗ специалист. Каччӑ пӗлтӗр республика тапхӑрӗнче ҫӗнтернӗ. Кӑҫал Раҫҫей шайне тухма талпӑнать. Ӑмӑртура пултарулӑх профессине алла илекенсем те пур. Компьютер дизайнӗпе ӗҫлекенсем чемпионатра иккӗмӗш ҫул. Ҫамрӑксем виҫӗ тӗслӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ: сайт дизайнне, унӑн страницисене тултараҫҫӗ тата компьютер программисене шутласа кӑлараҫҫӗ. Пурӗ пилӗк студент хутшӑнать, кашнин уйрӑм проект. Ӑмӑртура пӗрремӗш хут графика дизайнӗпе ӗҫлекенсем те хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кунта пурте хӗрсем. Финала пилӗк студент тухнӑ. Студентсем ултӑ сехет хушши логотип, визитка, футболка туса конкурса тӑратрӗҫ. Пурте ӗҫӗпе ӗҫе туса йӗркеллӗ ӗлкӗрчӗҫ. Эпир питӗ хавас уншӑн. Паян вӗсем строительсен строительнӑй организаци валли ҫӗнӗ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӑл брошюра. Брошюрӑна паян пилӗк сехет хушшинче туса конкурса кӑларас пулать. Фирма паллипе визиткӑсем, буклетсем тунӑ чухне икӗ сӗрӗ кӑна усӑ курма юрать. Сӑмахсемпе паллӑсен виҫи, тӗсӗ пӗтӗмпех пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кунта пӗр шухӑш пулмалла. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, информаци технологийӗсен тытӑмӗнче хальхи вӑхӑтра универсаллӑ, пӗрмай ҫӗнӗ пӗлӳ илекен специалистсем кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ялти Асамат кӗперӗ Вӑрман Ен ансамбльсен ертӳҫин Светлана Фролован пултарулӑх каҫне таврари чылай ялтан халӑх пуҫтарӑнчӗ. Ҫак пултаруллӑ музыкант кунти чылай ҫынна юрӑ-ташӑ тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑ. Патӑрьелӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ял тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Светлана Фролова пурнӑҫ тӑршшӗпех баян аллинчен ямасть. Пӗрремӗш музыка инструментне ӑна амӑшӗ хурал тӑрса ӗҫлесе илнӗ укҫапа парнеленӗ. Хӗр пӗрчи баян тӳмисене пусса амӑш юрлакан юрӑсен кӗввисене кӑларма хӑтланнӑ. Ку ҫутӑ аса илӳсемсӗр пуҫне Светлана Анатольевнӑн хурлӑхлисем те чылай. Апла пулин те хӑйне телейлӗ ҫын тесе шутлать. Виҫӗ ачине пӗччен ура ҫине тӑратма тивнӗ пулин те нихӑҫан та пуҫне усман. Тӑван амӑшӗ ҫумра пулманнишӗн ҫеҫ хурланать. Аннем, юратнӑ аннесӗм, сан пата эп йыхрав ярас терӗм. Килеймессине ӑнлантӑм та чун хурланчӗ, куҫҫуль тӑкӑнчӗ, ӗмӗтӗм вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех пултарулӑх шыравӗнче Светлана Фролова. Хӑй йӗркеленӗ коллективсене ӗлӗкхи халӑх юррисене тата Нӑрваш тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑсен сӑввисемпе ҫырнӑ хайлавсене юрлаттарма тӑрӑшать. Светлана Анатольевнӑн ӑҫта кӑна юрлама тивмен-ши? Ҫак клуба туса пӗтереҫҫӗ. Эп художественный руководитель. Ҫак клуб сцени ҫинче мар чи малтан. Ҫавӑнта мачча тӑрринче кутамкка туса баяна ҫӗклесе хӑпартса пожарнӑй лестниципе, пожарнӑй мӗнӗпе, ҫулӗпе хӑпарса ҫавӑнта концерт лартса патӑм стройкӑра ӗҫлекенсене. Эпир ку ушкӑна йӗркелесе янӑранпа чылай вӑхӑт иртрӗ ӗнтӗ. Светлана Анатольевна пуҫарнипе ялти хӗрарӑмсем ахаль тӑрас темерӗмӗр, каҫсерен пухӑнса тӗрлӗ юрӑсене юрласа чӑваш халӑх юррисене, хамӑр тӑрӑхра юрлакан юрӑсене манас мар тесе пуҫтарӑна-пуҫтарӑна ҫавӑн пек ушкӑн йӗркелесе ятӑмӑр. Ялта пурӑнакансем Светлана Анатольевна пултаруллӑ та тӗплӗ ертӳҫӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Анчах унтан ытла вӑл шанчӑклӑ юлташ пулнишӗн хаклаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Нина Куропаткина, Олег Цыпленков, Республика. Хӗрлӗ Чутай районӗнче чи пултаруллӑ асанне 2015 конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Тупӑшу виҫӗ тапхӑрпа иртнӗ. Тӗплӗнрех наци конгресӗ ӳкернӗ сюжетра. Чӑваш наци конгресӗн Хӗрлӗ Чутай уйрӑмӗ пуҫарнипе районта виҫӗ тапхӑрпа чи пултаруллӑ асанне конкурс иртрӗ. Хам чун хавалпех пухса килеп. Ун вара конкурссем хыҫҫӑн тата ман пурнӑс та килсе каять, тата малалла та ҫын пек савӑнса ҫӳрес килет ӗнтӗ хамӑр ҫак коллективпа. Пӗри кайра, тепри малта тесе калас килмест. Пурте пӗрешкел асаннесем. Пӗринчен пӗри пултаруллӑ, пурте хаваслӑ, пурте пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Пиллӗк асанне сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Мӗн тери маттур та пултаруллӑ асаннесем пурӑнаҫҫӗ районта. Ташласа юрлама та, тутлӑ апат пӗҫерме те, мӑнукӗсемпе пӗр чӗлхе тупма та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Пултараҫҫӗ пирӗн асаннесем. Ҫавӑнпа вӗсене мӑнукӗсем те юратарах параҫҫӗ. Аннесенчен, аттесенчен ытларах вӗсем асламӑшӗсем патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫапла пултӑрччӗ, асаннесем пурри мӑнуксен пурнӑҫне татах та пуянлатать, телейлӗ вӗсем. Тӳресен йышӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ, ку район хисеплӗ гражданинӗ Петр Ивантаев тата конгресӑн культура комитетне ертсе пыракан паллӑ юрӑҫ Елена Османова пулчӗҫ. Хӗрлӗ Чутайри ЧНК уйрӑмӗн ертӳҫи Юлия Петровна Мареева хӑй йӗри-тавра пултаруллӑ, ӳркенмен хастарсене пуҫтарнӑ. Кашни мероприятинче тенӗ пекех пулать. Эп хам сӑвӑ ҫырап, юррине те хамах кӗвӗлеп, хамах юрлап. Ку конкурса та вӗсем питӗ тӗплӗн хатӗрленсе илемлӗ ирттерме май тупрӗҫ. Залра ларакан халӑха асаннесем куҫҫуль тухиччен култарма та, сӑнарлӑ юрӑсемпе шухӑшайма та пултарчӗҫ. Ӑмӑрту кӑсӑклӑ, пуян пулчӗ. Тӳресем балсене шутланӑ хыҫҫӑн чи пултаруллӑ асанне ята Ачкасси ял тӑрӑхӗнчен килнӗ Галина Ямброськина тивӗҫрӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Хӗрлӗ Чутай ял тӑрӑхӗнчи Галина Тверсковӑпа Штанашри Светлана Соловьева ҫӗнсе илчӗҫ. Чи ӗҫчен асанне Галина Интекина, чи сӑпай асанне Елена Кириллова пулчӗҫ. Ку конкурса Хӗрлӗ Чутайри ЧНК уйрӑмӗн ертӳҫи Юлия Мареева таса чӑваш чӗлхипе илемлӗ те ҫыпӑҫуллӑ ертсе пычӗ. Асаннесем те тӑван чӗлхепе калаҫрӗҫ, юрларӗҫ, хӑйсен мӑнукӗсене те сцена ҫинчен хамӑрӑн чӗлхепе пуплеттерчӗҫ. Ҫакӑ ЧНКран килнӗ хӑнасене питӗ савӑнтарчӗ, ӗҫленин ҫимӗҫӗ пурри малалла та тӑрӑшма хавхалантарчӗ. Сюжета Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.